Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg a 2 uned 3. Cyfrifo integryn penodol ac arwynebedd. Beth yw hyn ar nodiant yr integryn penodol? Mae'r integryn penodol yn rhoi gwerthoedd am yr arwynebedd, y cyfaint a meintiau eraill, rydym ond yn mynd i ddelio gyda arwynebedd yma. Allwch chi addasu fe beth eraill nes ymlaen. Felly, ar gyfer sefyllfa yn y diagram, gwyddwn mae'r ffwythiant sy'n rhoi'r arwynebedd o dan y graff yw AX yw integryn fx dx. Ond ei ddarganfod yr arwynebedd sydd wedi ffinio gan yr uchelyn x, y llinellau x yn A a x yn B, a'r ffwythiant fx, defnyddiwn y nodiant, ni angen yr arwynebedd rhwng A a B fx wedi integru gyda dx. Felly integryn pendant yw hwn, achos ni angen gwybod yn gwmws gwerthoedd rhwng dau rhif. Fe gyfrifon gan ddefnyddio A i B, felly yr arwynebedd o 0 lan i B, A yw A i A wedyn yr arwynebedd lan i A, a tynnu hwnna o'r arwynebedd lan i B a gawn ni yr arwynebedd rhwng A a B. Ffordd gorau i arddangos hyn yw gyda enghraifft. Felly ni wedi defnyddio x² dros 4 o'r blaen, a ni angen dod o hyd i'r arwynebedd rhwng 0, x yn 0, x yn 4. Felly dyna ni yr arwynebedd ni angen o 0 i 4. Yn gyntaf mae rhaid darganfod gwrth ddeilliad neu'r integryn ar gyfer x² dros 4. A ni gwybod bod ni'n goffod adio un i'r pŵer a rannu da'r pŵer. Mae'r 4 yn sefyll a cael ei gyfuno gyda beth sydd ar y gwylod. Felly'r x² yn un integru, adio un i'r pŵer a rannu da'r pŵer newydd. Felly'n cael x³ a'r gwylod wedyn yn dod yn 12 ar ôl lluosi gyda 4. Felly nawr mae angen nodiant newydd arnom, mae'r integryn gyda ni, a ni angen y gwerthoedd yr integryn rhwng 0 a 4. A beth chi'n neud yw, a mae'r 4 oedd y rif ar y top, yr integryn, a 0 oedd y rif ar y gwylod, a'r integryn neu'r gwrth ddeilliad yn mynd o fewn y bracet. Beth i chi'n neud nawr yw gosod y 4 mewn, fel o'r blaen, felly yr A, o'n i'n gosod y 4 mewn gyntaf, a wedyn y 0. Y gwerth ucha gyntaf, felly 0 lan i'r gwerth ucha, tynnu lan hyd at 0. A mae hwnna'n dod yn 64 dros 12, tynnu 0, sy'n rhoi ni wedi canslo 16 dros 3, neu 5.33 i dailedegol. Ydy hyn yn gweithio? Os yw'n gweithio, byddwn yn disgwyl bod yr integryn o 0 i 4, integru x² dros 4 rhwng 0 a 4, yr un peth a, integru'r un peth rhwng 0 a 2, a wedyn adio yr integru rhwng 2 a 4. Felly dyna'r integryn gyntaf rhwng 0 a 2, a'r integryn o x³ dros 12, a ni mewn 0 i 2, felly ni'n gosod yr un ucha mewn gyntaf, wel yr un sy'n ar y top. So mae'n gweud yr un ucha, dwi ddim wastad yr un ucha. Felly yr un sy'n ar y top yn gyntaf, tynnu'r un sy'n ar y gwylod, felly ni'n cael 8 dros 12, minus 0 sy'n rhoi 8 dros 12, sy'n canslo i roi 2 dreian. Felly'r ail integryn ni moyn ydo rhwng 2 a 4. Felly x² dros 4 wedi integru rhwng 2 a 4. Yn dod yn x³ dros 12 rhwng 2 a 4. Felly yr un top yn dod yn 4 cwb dros 12,
yr un gwylod mewn. Felly 2 ciwb dros 12 sy'n dod yn 64 dros 12 minus 8 dros 12 sy'n rhoi 56 dros 12 sy'n canslo i rai i roi 14 dros 3. Ni'n ado'r 2, felly ni'n cael y 2 treian ar 14 dros 3 sy'n rhoi 16 dros 3 yn ni. Felly yr un peth a cawson ni wrth integru rhwng 0 a 4. Felly mae'r un gwerthod dyn ni. Wrth adod 2 arwynebedd llai, ni'n cael yr un ola hefyd. Felly mae yn gweithio. Edrychwn ar enghraifft arall. Felly mae un hir gyda ni yma nawr. Felly ni'n mynd i integru bob term yn ei dro. A ni'n mynd o 0.5 lan hyd at 1 ar gyfer x. Felly mae x i'r pŵer 6 yn mynd yn x i'r pŵer 7 dros 7. 4, x i'r pŵer 3 yn mynd yn x i'r pŵer 4 dros 4. 4, x i'r pŵer 1 yn mynd yn x i'r pŵer 2 dros 2. A wedyn mae 1 yn mynd yn 1x. A ni'n integru rhwng 0.5 ac 1. Dyn ni ganslo peth gyntaf, felly mae'r 4 yna yn canslo, mae 2 yn mynd i ganslo yma, gadael fi 2 ar y top, a dim angen yr 1 yno ni. Felly gosod 1 i fewn yn gyda. Felly gosod y 2 fraced, fel bod chi ddim yn drysu beth sy'n ar ôl i wneud. Felly 1 seithfed, 1 i'r pŵer 7 yn 1, 1 i'r pŵer 4 yn 1, 2 lluos i 1 disgwario, a wedyn 1 yma, plus dod i 0.5 ar gyfer pob x i dyn ni, a ni'n cael y termau yna. Gweithio nhw mas ar wahân. Neu llarach cyfrifiannell, neu yn eich pen ar gyfer y bracau cynta yna, a ni'n cael y gwerth yma sy'n rhoi 1.204 i 3 ledigol i ni. I ni cael gweld beth mae hwn yn edrych fel ar gyfer yr ffwythiant, yr app GeoGebra. Ni'n gallu creu y ffwythiant, y graff a dod o hyd i'r arwynebedd. Am yr arwynebedd, ni wedi gweithio allan ar arwynebedd sy'n dod o'r rhaglen yn rhoi'r un peth i ni. Beth am arwynebedd negatif? Beth sy'n digwydd i slaw y yn hawl i 0? Felly mae a gyda ni yma, ni'n mynd i ddefnyddio'r un ffwythiant ond negyddu fe. Felly ni angen minus x sgwâr dros 4 yr arwynebedd rhwng 0 a 4. Felly'r arwynebedd dan y graff, nôl tuag at yr uchelyn x yw dan y graff, nid dan am hwnna mewn lawr i anfeidredd. Felly ni'n gwybod bod x sgwâr yn integru rhoi x cwb dros 3, mae minus gyda ni. Ni'n dod i'r brackets achos ni angen rhoi'r gwerthoedd mewn. Yr un top ni'n rhoi mewn gyntaf. Ni'n rhoi'r 2 bracket ac mae rhaid chi nawr fod yn ofalus o'r minus yna. Felly mae minus 4 cwb dros 12 dyn ni. Minus 0 sy'n 0. A mae hwnna'n rhoi minus gyda canslo 16 dros 3. Sef minus beth cawson ni flaenorol. Felly mae'r arwynebedd islaw y yn hawl i 0, negatif. Mae'r arwynebedd dan, mae fe o'r gromlin i'r uchelyn x, ac am bod ni islaw yr uchelyn x, mae'r arwynebedd yn negatif. Does gennym integrin gyda peth o'r arwynebedd uwchben a peth islaw, bydden nhw'n canslo gilydd mas. Felly, yr un ni'n gwahanu yr integrin i fewn i 2 gwahanol integrin. Felly, y darn uwchben a'r darn islaw i weld beth ni angen. Os ta arwynebedd ni angen, bydden ni'n cymeryd y positif. A mae hwnna'n ddefnyddiol i gofio pan byddwn ni'n modelu gyda y gwaith yma yn nes ymlaen.